Kana nayo nigo abarai be chikanisa ime y'ecounty ya Kisii inse y'eriaburi ria Kisii County Pastors and Clergy Forum bakorawa na Bishop Lawrence Omambia babeire bagwesokia na kwamireria kegima egetambukero y'eserekari y'ecounty ya Kisii y'okogania chikanisa chibe chigwakana ebango chingaki chi'emesangerekano. Nigo bateire buna okwo nokogenda mamincha naboigo gotarwa amasikani ase ekanisa. Omoriki oito Brighton Makori namange. Aya bono naro babwate, na ekero banyarire bakwamereri eng'ana eyio. Na kama wachungaji uh, tumekuwa kwa na shida kuikubali kwa sababu hii inaumiza kanisa, na kama kanisa la Kisii uh, Kisii County, wanasiasa na serikali ya Kisii inategemea kanisa kwa kuwaombea na, ku, na kutoa maelekezo. Boigo nigo bamochiri oboteneneri bw'ecounty ya Kisii anene ekero batebirie buna nigo yarorekanire buna nigo bare mamincha naende tibasigeti ekanisa. Ambayo yamepitishwa na kaunti ya Kisii ni kuonyesha kwamba uh, kanisa la Kisii halitambuliki kamwe na serikali yetu ya Kisii. Ni kana kwamba serikali ya Kisii inaipinga kanisa la Yesu Kristo. Nasi kama kanisa la Yesu Kristo tunadai uhuru wetu wa kuabudu. Boigo bamentire buna ekanisa gotwara kesha tari ogwaka eriogi korende ebiombe mbire bigwaka eriogi bitakeire korigererigwa. Na pia tunaomba kwamba kaunti yetu ya Kisii ikubali ya kwamba kuna tofauti ya kesha na makerere. Tunajua kwamba makerere ni mambo yanayohusika na mambo ya neema, kwa hivyo lakini kama kanisa la Kisii hatuweki makerere. Kuna vyombo vingi, wanasiasa wengi pamoja na sehemu za burudani ambazo wanaweka makerere usiku, lakini wao hawajauzizwa. Sisi tumeambiwa kwamba tutoe 5,000 kila wiki, lakini muda mwingi ya kwamba ukipiga hizo pesa kwa mwaka ni zaidi ya 200,000, na kuna kampuni yoyote inalipa 200,000 kwa mwaka. We also condemn taxes on display of flags. We condemn the taxes on construction of sideboards. We condemn the taxation of street names. We condemn the taxation of banners. We condemn J, the tent pitching, K, about posters, and we condemn the taxation of signboards. This is actually an antichrist intent to fight the church. Aya naro babwate ingie kogera bakwamereri ebiri eyo. This bill must not be allowed to see the light of the day because, one, requiring churches to pay taxes could endanger the free expression of religion and violate the free exercise clause of the Kenyan Constitution. By taxing churches, the county government of Kisii could be empowered to penalize the church. If we default as a church on tax payment, reference the United States of America Supreme Court confirmed this potential in the McCulloch versus Maryland of 1819 when it is stated the power to tax involves the power to destroy. Koreng'ana barabwo abakristo bari bakogenda ase chikanisa naende batakeri gochikorusigwa ebange eyio mbari bari bakorusigwa ebange eyio korwa rituko ria Jumatatu goika rituko ria Ichuma. The church is already struggling to survive due to the current economic strains. It could further be endangered by a new tax burden because the citizens are taxed from Monday through worship day, and it is the same people in church that the county government wants to tax. Koreng'ana na Lawrence Omambia nigo batere na barabumba bwati bobe bonde n'omugavana bwe county ya Kisii na batenene bande. Sisi hatuko kinyume na gavana wetu ama deputy governor na serikali yetu, tunawapongeza, lakini kwa hili tuko kinyume kwamba hawafanyi vizuri, na hili ni kupinga Kristo, ni kupinga umoja wetu, na ni kuona kwamba kanisa halina maana, lakini nataka kusema kwamba kanisa lina maana kubwa tunapokuwa nalo. Bono nigo yatigaire ase amagoko y'omugavana bwe county ya Kisii Paulo Simbarati gosina chigonchoreria ebirengereri biaye igoro y'eng'ana eye yogochikorusi ebango ekanisa ase abateneri be chikanisa banyarire bakwamereri eng'ana eyo goika bono. Ngoripota rigetaseni kia Ndisi TV, Eritariane, Brighton Makori.